pas des leaders politiques des partis qui sont ici en Guinée-Bissau. Je voudrais aussi remercier les activistes de la société civile guinéenne et bissau-guinéenne présents, également les Bissau-Guinéens qui ont répondu aussi, parce qu'il y en a beaucoup parmi vous qui sont de la Guinée-Bissau, qui sont dans la salle. Je voudrais les remercier, les féliciter pour avoir répondu aussi à l'appel. Alors, je disais que le livre a trois parties. La première partie parle de la morale dans la pratique politique. La Guinée, la pratique politique entre idéal de moralité et réalité de perversion. Cette partie fait ressortir la politique en Guinée telle qu'elle est faite et telle qu'elle devrait être faite. Donc c'est à la fois un ensemble de constats, mais également des perspectives. En Guinée, nous ne l'ignorons pas, la politique a beaucoup plus profité à des personnes qui sont sans scrupules, sans moralité, et qui ont gouverné le pays de 1958 jusqu'à maintenant. Si nous en sommes à ce stade, on ne peut pas se dire que la politique était bonne en Guinée parce que ça n'a pas permis le développement. L'objectif de la pratique politique, c'est pour le développement. Si on n'a pas de développement, comment peut-on dire qu'on a emprunté la bonne route, mais elle nous a conduit à la mauvaise destination ? C'est par la destination qu'on peut savoir si le chemin qu'on a emprunté est un bon chemin ou pas. Alors, après plus de 60 ans, notre pays est ce qu'il est. Ce n'est pas pour mille raisons. C'est parce que simplement la manière de faire la politique n'a pas aidé la Guinée à utiliser d'abord ses ressources humaines, mais également ses ressources naturelles pour son propre développement. Souvent en Guinée, on dit la Guinée, c'est un scandale géologique. On commence à citer, on nous a appris ça depuis tout petit. On cite l'or, on cite le diamant, on cite le fer, on cite la bauxite, on cite tout ce que... Mais on n'a jamais compris que la première et la principale ressource d'un pays, d'abord, ce sont les ressources humaines. Sans les hommes, comment on peut parler de développement ? Les ressources naturelles, ce sont les hommes qui les transforment pour le développement du pays. Ce n'est pas l'inverse qui doit se faire. Au même moment où on chante les ressources naturelles de la Guinée, c'est au même moment qu'on détruit les ressources humaines de la Guinée. Dans notre pays, tous ceux qui sont réfléchis, tous ceux qui font preuve d'intelligence, de talent, de mérite, il faut remarquer, ils ne sont pas dans les bonnes grâces des gouvernants. Soit ils évoluent dans le privé, ou ils sont obligés de sortir du pays pour aller vivre ailleurs. Parce que l'État guinéen, tel qu'il a toujours fonctionné, a toujours favorisé la médiocrité, a toujours favorisé la question ethnique, la question de parenté, et cetera, et cetera, de sorte que les Guinéens qui peuvent aider le pays à se développer n'ont pas eu la possibilité de se positionner au niveau de la gouvernance pour que ceux-ci puissent décider de ce qui est bon pour la Guinée, de ce qui n'est pas bon pour la Guinée. Donc la première partie du livre explique comment est-ce que la pratique politique a conduit notre pays dans son retard, mais aussi propose des alternatives. Quelles sont les alternatives ou les solutions ? C'est une question de mentalité d'abord. Le développement, tout comme le sous-développement, ce sont des questions de mentalité et de choix. Si dans un pays, les bonnes personnes, quand je dis les bonnes personnes, les bons citoyens, ceux qui ont un bon parcours à l'école, un bon parcours au travail, qui ont une certaine moralité, qui sont bien éduqués socialement, qui croient en des valeurs, si ceux-ci se disent apolitiques dans un pays aussi pauvre, ça veut dire que ceux qui ne sont pas comme ça, c'est eux qui vont faire de la politique pour décider pour eux. Je crois que c'est ce que nous vivons. Il y a un adage qui dit que lorsque vous refusez de faire la politique, vous serez toujours sanctionné en étant gouverné par moins valeureux que vous. Ɗum ko firi, mo wi'i waɗataa politique, ɓay haray himo huli. O wi'a kanko ko wi'eten souvent ko ɓe na min ko mi apolitique. En anndaa ko ɗum signifie, ko ɗum firi, ittiri ko ɗum bonni leydi men ndi. Si yimɓe kelɗuɓe ɓen, salike tumbitaade ka fee laamu ɗaɓɓetee ɗon, e no leydi ndin ardortee non. Ko yimɓe ɓe kella, ɓen ardotoo leydi. Enen miɗen wattani yila. Ko ɓe men no waawi darde ngal misal ɗon takko mum. Goɗɗo janngay lekkol tun, si o mari hakkille mo kelɗi, o fuɗɗoto wonde fii politique tun, ko mawɓe makko ɓen artoo mo ñoƴƴude. Ɓe na mi yiɗaa nande ɗum ka hunnduko ma. A faala ɗaɓɓande hoore ma nambal. Wota ukkondir e laamu, wota haɓidu e laamu, wota wowlu fii laamu. On ɗon janngida e kulol. O jannga haa o lanna haray mo kelɗi. O heɓa golle. O fuɗɗo heɓude njoddi moƴƴiri tun, o wona aadee selaaɗo. Ka yewtetee woo fii leydi ndin ko fow hawti kon, o tawtataa ɗum. Déjà o hulɓinanooma ka needi makko. O janngii, o heɓaali conscience wonde ko o kelɗi woo, ko o kelɗi. Kanko tun ka bureau makko, o waawataa change-ude leydi ndin fow, ko o waawi change-ude woo ko yeru golle makko. Jooni non, mo o wondunoo ka lekkol, mo gaynataa haaju on. Tawa on ɗon e nder needi makko ndin o suusinaama. Hay si tawii o gayntaa haaju, o gayntaa ka lekkol, kono kanko kala ka yani fii laamu, bii ka lekkol haa ka quartier, kala ko yani kanko o tumbinoto, o wattoto. Oo ɗaa kelɗuɗo mo mawɓe mum ɓe wi'ata wota ukko e mum, ɓay hiɗa mari hakkil, wota ukko, ɓe bonnana ma laawol maa ngol. Oo ɗaa kañum décidi hay huunde alaa ko bonata. Kanko kadi ko maa o wuura, ɓay kadi ka leydi ɗoo o jeyaa. Jooni non ɓe ɗiɗo ɓe yalta lekkol, maa oo ɗaa no gasa accita. Onon kay ɓuri golle kelɗuɗe. So heɓaa golle kelɗuɗe, o ina o yehi ka politique kan kadi o ɗaɓɓa ko ñaama. Jooni non o dogay nder ɗum haa o wona maire, o wona préfet, o wona gouverneur, o wona président de la République, maa ɗum o wona député. O kelɗuɗo jannguɗo ɗaa hooli hoore mum haa feƴƴiti. On ɗon jooɗo ka nder suudu mum jogoo télécommande on. Nde yi'oya ka télé o wi'a ndii leydi bonii, no ɓe bonnii leydi ndin. Kanko non himo jooɗii ɗon, o anndaa ko tawde ko anngal ko tumbitaaki ko, ko ɗum boni leydi. Yimɓe ɓen selay itta ka hakkille mum wonde politique ko ko dogetee, politique ko ko waɗetee. Faut pas avoir peur de faire la politique. Parce que ɗum ko on manipulation tallallake ɗum jokki en. Bii fuɗɗii kala kelɗuɗo ɓe nawata waɗu politique. Hay mo ɓe waajo. Ko honɗum goɗɗo mari ko bonata ɓuri wonkii makko kin e ndimu makko ngun? Si tawii non a arii a waɗataa ɗum ɗon, bonɗo ɲaa mo nenaaki, mo kelɗaa, on ɗon décidi waɗugol, o ardike leydi ndin, ko sariya makko on arsata e leydi ndin, ɓay kanko watta sariya. An e ganndal maa e ƴoyre maa e hakkil maa ka jooɗɗaa ɗon e waɗugol, sikkugol an hiɗa ɓuri fow anndude. A ɓuttinii woo si a yaltii ka leydi. Si a yewtii nder ɗon, ko sariya mo jannga anndaa huunde on, ko woni marsude e nder leydi. Donc, e ɓaawo. Jooni non, si tawii wonii bunɗo ɗowii jamaa, haray laawol heɓike. Leyɗe aduna Allah ɗen fow ko hettori ko ganndal e jikku moƴƴo. Si ɓe janngaaɓe, ɓe maraa jikku moƴƴo laamike. Pellet, ndin leydi waawataa hettaade. Ɓay haray ko ko Alla okki yimɓe ɓen ka nder hoore maɓɓe kon, e needi ndi ɓe ne'aali. Ko ɗun ɗoo wallata ɓe fii no ɓe heɓira no ɓe yaara yeeso. Jooni si on tigi waɗii njulayaagal, tawi Alla okkii mo hakkil, no o moƴƴinira go'o, ɗiɗi, tati, haa ɲande goo o waawii gaynude haaju. O waɗii cuuɗi, o waɗii usinji, o waɗii golleeji, o naadii yimɓe golle, o waɗii ɗun ɗon. Kin hakkille makko, ko haɗi kadi huutora kin ɗon o ɗaɓɓa laamu ndara so ronka heɓude. Ko waɗi? Pottitagol ngol wonaa solution. Jooɗagol waɗa ka hakkille mum wi'a min mi yangantaako politicien. Haaju an alaa e politique. Wonaa politicien jo wonɗe yanganaade de. Ko leydi men ndi wonɗe yanganaade. Si a waɗii politique, ko leydi maa ndi waɗanaa. Wonaa min Aliou won tigi waɗani, wonaa goɗɗo goo waɗani. Parce que si leydi ndin ardaama no moƴƴiri, a heɓay nafa. Si leydi ndin ardaama no boniri, a heɓay lorra e nder. Donc si tawii a tumbitaaki, goɗɗo goo tumbito. Si a woolaali, goɗɗo goo woola. Jooni non, ɓay ko ko kafa, a waawataa empêchude goɗɗo goo e wowlu. An kadi wowlu ko maa kon tawtee nder ton. Parce que ko ɓaawo. Alors, la première partie de mon livre parle de ça. Pour conscientiser les gens, pour leur faire comprendre que c'est à travers l'engagement politique, le rapport de force sur le terrain, c'est là qu'on peut déterminer quelles sont les bonnes personnes, quelles sont les mauvaises personnes qui doivent aider la Guinée à aller de l'avant. Sinon, si on laisse tout aux médiocres, si on laisse tout à ceux qui n'ont jamais rien accompli, comment on peut s'en sortir ? Dans les pays sérieux, leydi a wi'a ka faalaa wonde hay ɓen. Ɓe lannoto ma tawa, comment tu as fondé ton propre foyer ? Ko honno dankorɗaa hay ɓeynguure maa? Mo waawaa dankaade ɓeynguure mun, no waawi dankaade leydi? Mo waawaali wondude e yimɓe ɓen, o holla ɓe teddungal, o holla ɓe giggol, o wakkilanoo ɓe, kaa ko kawtal makko, ko ɓeynguure makko. On no waawi daranaade leydi fow, o waɗana ɓe ko waawaali waɗande e hoore makko kon. Ndaaree lamɓe ɓe, ɓen mbi'i indépendance waɗi haa ka ɓe woni ɗoo. Ndaaree parcours ji maɓɓe ɗin. Fii la Guinée, doit ka jiɓude goɗɗo e men. Si a rewii ngol ɗoo laawol fokkitirngol ka dambugal, pellet a yaltoyay woni. Si a fokkiti ka, a wi'i a yaltoyde ɗoo, hara ko ɗoo wonɗaa rewde, lutti de sa tufa e maa ɗum, kono non ɗoo yaltirta. Leydi ndin ardaama no boniri, yimɓe ɓe kelɗaa ardike leydi ndin, ɓe addii mbi'aa ka fewndiden. No ko ɗum ɗoo ɓe waawi, ɓe waawataa ko ɗum ɗoo. Bonnugol, senna yimɓe ɓe, haɓindina yimɓe ɓe, sukora leƴƴi ɗin. So wonaa ɗum, la Guinée wonaa ndii leydi tawande ma ko Alla kafata en. Hawten en fow leñol, wonen leydi wootiri. Goɗɗo ukka ka noppi ma, kaari no yiɗu ma, kaari yiɗaa ma, kaari bonnanii ma, kaari waɗaa ɗum ɗoo. C'est de la manipulation. Parce que tout simplement, personne n'est président d'une ethnie. Ils sont tous présidents de la Guinée, ils profitent de la faiblesse des mentalités, ils profitent du non-engagement des personnes sérieuses, comme ça ils divisent les gens et tous les jours, au lieu ye watta yila e ko ɓe woni bonnude leydi ndi kon, wonen ka quartier ji men, ka cuuɗi men, ka golleeji men, e haɓɓudugol fii ko e leñol, fii ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. En attendant, tant que hiɗen hinni ɗum ɗoo, kamɓe haaju maɓɓe no sottude, kamɓe ɓeynguureeji maɓɓe. C'est comme ça que ça se passe. Ɓe yi'i o lanɗo wonnoo ɗoo. O wi'i hoore makko ko dundaranke. Jamaa on immi dari fewjani. Hannde mi sikki mo ka yaasi. Ɓe wonɓe ɗoo kadi ari no sikkude no jogii ɓuri hedditiiɓe ɓe fow. Ɓe fuɗɗorii haala. Ɓe fuɗɗorii fodugol. Ɓe ari haa e hewti ka fewnden ɗoo. Ko ɓe miijinoo ɓe suuɗii kon, ɓe faamii kon fow fow yaltitii non, mo ɓe yi'i kon ko fewndi. Si tawno yimɓe goo tumbitaaki hollitugol ɗum non, kono goɗɗo anndiray. Mi sikki hay naman ko ko woolaa o, ko kamɓe ɓe wowli o, ko ɗum anndi. Histoire on ko kamɓe winndi. Ko kamɓe anndi ko honɗum winndi nder ɗon, ko ɗum ɓe janni fayɓe ɓen, ɓe majjini yimɓe ɓen fow laawol. Ko ɓe jooɗoo, heɗoo, ndaara ɗum ɗon, non kattolinta. Alors, la première partie de mon livre parle de ces aspects. Je vais terminer la présentation de cette partie en vous donnant ce conseil et cette recommandation. Arrêtez de vous faire appeler apolitique. Ka association ji mon, ka mojobe mon, ka fotta o, ka fotta, wota on salo yewtugol politique. Yewtee politique, yewto no laamu ngun jogortee la Guinée, yewto no tumbitorɗon e fii laamu ngun, tumbitoɗon ka laamu ɗaɓɓetee ɗon, onon kadi tawde ɗon e ɗum ɗon, cippiren fii leydi men ndin en fow, ndaaren si Alla wallay en la Guinée yaha. Il faut pas rester à l'écart.